Tungod nga stress ako, mga madi, hit iyo comments parte hit lato-lato, da kay nagpasawang na naman hi Madi Kayang yana nga adlaw para magpalimpyo it iya kulo ha singkadol ngan ha kamot. Ngan syempre, mga madi, nagpagluta kita yana nga adlaw. Bado di la rumamay kay naman, let's go! Hi! Hello, mga madi, mga pare, gido di la rumamay. Pasilang ginuid nga ano ang grabe talaga, mga madi, kapaso hit Tacloban yana nga adlaw, pastilan. Pero syempre, mga madi, waray kita magpaunsi kay yana nga adlaw kumuyubog na la kita tikadi hit sawang hit Tacloban, mga madi, para bumisita na liwat ha Royal Flush Beauty Hub, mga madi, kay mayong kala, usa na ka bulan nga waray kita nakakakadi nga anuwang. Sanglit pa man, mga madi, tungod nga nagdadarangga ngan mapaso-paso it kalibutan, mga madi, napansin ko nga baga nag-iiritom it aton panit. Badaw, di la rumamay. Kay mayong kala, mga madi, asya nga mapaso-paso nga diha pabahay, pastilan, asya nga nagdadarangga, mga madi, kay waray puno. Badaw, di la rumamay. Adi kami it kabutak-butakan, mga madi, it sirak, sanglit madangga. Bisan ngani, mga madi, kon nakatutok na imo it electric fan, badaw, mapaso la gihapon, mga madi, it buga it hangin. Naduroy man liwat, mga madi, kay kon nagawas ako ha balay, ada kay di ak mahilig, mga madi, magpayong ngan magturong hit labakara, pastilan. Ada kay sanglit pa man, mga madi, nagwo-worry na ako, mga madi, it akon panit kay nadiri ako maging negra, badaw. Pagtatamayon na la hi Madi Kayang. Naduroy gihapon, mga madi, tungod nga masirak yana, pastilan, hin pira na ka semana, ada kay it akon mga kulo ha singkadol nanggugutak na. Baga na, mga madi, hina buaw. Habang ginlilimpyuhan, mga madi, it akon kulo ha singkadol, ada kay adi na, mga madi, ginpisil-pisil na it akon kamot kon hain nakapwesto it akon ugat. Kay niyan, mga madi, ada kay tutusukan kita, mga madi, hin gluta gid daw. Shout out ngay-an it akon mga madi nga mga maghusay nga staff ngadi ha Royal Flush Beauty Hub. Badaw, di la rumamay, mga madi. Umadi ka ngani, gaganahan ka pagpahusay, pastilan, kay diri ra, mga madi, mga snob makikigistorya ha imo nga anuwang. Naglabay, mga madi, an usa ka bulan nga waray limpyo-limpyo it aton mga kulo ha singkadol, sanglit pa man, mga madi, nagdadarag na nga anuwang, ada kay maupay na la nga adi it Royal Flush para magpahusay it aton mga kulo ha singkadol. Para hadton mga napakiana, mga madi, kon hain it location hit Royal Flush Beauty Hub, mga madi, ayaw kamo kalipat, mga madi. Kay atubangan la iton hit Go Hotel ha Marasbaras, pastilan. Kitaa daw niyo, mga madi, an akon singkadol tikang kanina hasta yana, o di ba nagbag-o an postura? Kon it imo liwat singkadol, mga madi, damo na it kubal, ada kay pwede ka ngadi, mga madi, magpa-foot spa habang nagpipinalimpyo ka la, mga madi, it imo kulo ha kamot. Sanglit, mga madi, kon nakadi ako, badaw, di la rumamay, mga madi, tikang hit akon singkadol, tikadi it akon kamot pagpalimpyo, mga madi, para at least pag-uli ko, mga madi, postura, o mga madi, kitaon it akon mga kulo. Makarawod kasi, mga madi, pagsasakay nimo it dako nga angab, tiuli ha aton, mga madi, ada kay kikita nit imo mga kulo ha singkadol, badaw, buaw. Makarawod, mga madi, dapat magsapatos ka na la kon buaw it im kulo. Sugad ha akon, mga madi, nga di ako sanay magsapatos, pirmi ako nakatsinelas, ada kay kinahanglan mahusay it akon mga kulo ha singkadol. Ngan kon mahilig ka, mga madi, magsinilponon ngada it sulod it auto, mga madi, di ka maawod kay mahusay it im kulo ha kamot. Ngan syempre, mga madi, adi na an pinaka-exciting part, badaw, di la rumamay, mga madi, ada kay nagpagluta kita yana nga adlaw, pastilan. Ada kay gluta push ini, mga madi, tawag it aton gluta. Ano? Duduha ka lain, mga madi, it gluta, may-ada gluta push, may-ada liwat gluta drip. It pinagkaiba ton, mga madi, it gluta push, ginpu-push la, mga madi, it gluta tikada it imo ugat. Tapos it gluta drip liwat, mga madi, an baga kay naka-dextrose, mga madi, maghihinulat ka na la, mga madi, ano nga maupos nga masusulod tikada it imo mga ugat it medisina. Ngan damo it napakiana, mga madi, ano, tagpira daw kuno, Madi Kayang, it pagpagluta ha Royal Flush Beauty Hub. Adi na, mga madi, babatunon ko it iyo mga pakiana nga tanan para di kamo malipat kon kumadi kamo. It gluta push, mga madi, nga sugad ini nga akon, ada kay tag-500, mga madi, kada session. Tapos an gluta drip liwat, mga madi, tag-1.5 liwat kada session, mga madi. Pero may-ada nira package nga 15,000, 10 session na hiya, plus may-ada ka libre nga tulo ka session, bali 13 ka session, mga madi, na kon diin magbuburusag, mga madi, it bug-os nimo nga lawas upod it imo singit nga mag-itom. Ayaw kamo kabaraka, mga madi, kay it aton pagpagluta may-ada ini benefits nga anuwang. Labot la, mga madi, it malilimpyuhan na it aton dugo, ada kay nagpapa-glow pa ini hin skin. Kaya naman, let's go!